jawr khawf, aqdui tiqpyaq zaq taef ma de. Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq aqyuif nyir maernmr cawq yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-aer guiqlanq biflaf-euq mirnae, iqmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv-eu uqtaf, muiq-eu aryamq parya-awr nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf-eu aryamq parbi laf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq haw-eu saeqkhanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Iqnan aqduimaf muiq-eu aryamq tiq yamq biflaf-euq mirnae, aryamq-anr maqbi smr paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, yawbae ngae nan aqduimaf nae dzawgeuf gar tafler-awr nae par ngaeqcaf mawf mya de. Nawr aqsurghaq-euq dawq narhaq geufluf te laer par dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf yawqha ha toeq kar-eu. Nawr aqsurghaq-euq dawq narhaq geufluf te laer, nawr aqsurghaq-euq dawq narhaq geufluf te laer, aqduimaf yawqha ha narhaq kar-eu. Heulof narhaq ngaejawr-aq, aqduimaf aqsurghaq-euq dawq narhaq geufluf nya laer yawqha ha siqlar taef-a. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr ngaq-anr bi oe-eu ghaq-anr jan-eu-aq, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq mae laer aer-eu mae. Aqmeq. Haleluya. Khoertaef maqngeur-a. Maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-eu taef maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, jan-eu khoerghaq yarkhaq dar gar maqya daq laer, shiqbuir lanma-anr maqya ir-a laer aermawf-eu mae. Jan-eu khoerghaq shiqbuir lanma-anr maqya ir-a laer aermawf-eu mae. Yarkhaq dar ghawqmya jeq jav mae. Ghawqmya jeq jav-eu lafkhoer, shiqbuir lanma-anr Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-eu, Miqyaer naeq-aer ghawqshaq shaq-ir-eu shiqbuir lanma laer jav-eu mae. Khoergawr maqpar ya ir-a laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Tormar-iq nawr jan ghaq maqlor. Nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aerdawq gaqler-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali jan nae hageuf ghaq maqlor laer aqduimaf yawqha ha narhaq kar-eu. Aqduimaf Kalizaq deuq lafkhoer kakhof-eu jeq-anr maqza-euq tsawrhaq, arher ghaq, aryar ghaq, armuir ghaq nae jan nga. Tiqnan tiqnan siqdui siqlar duidui nya-awq. Tsawrhaq tiq ghaq naeq-aer cawqcawq ngaejawr-aq, heughaq beu kakhof-eu jeq-anr maqza lawr ngaq siq laer siqlar-eu mae. Yawsanrkhof-eu taef-aer taqhuiq lawr ngaq-iq laer, yawsanrkhof-anr taef-aer dawqpae taq lawr ngaq-iq laer, yawsanrkhof-eu taef-aer ghoeq ghoe, yawsanrkhof-eu taef-aer juqjuq daef lawr ngaq-iq laer, ghawqmya ghaq siqlar-eu mae. Tsawrhaq arghaq hawr-eu pu tsawrmyanr ngar maqpar aer ma. Dzeuryaq arnan aryaq lafkhoer pu tiq pu-anr Kalizaq pyeuf baebae lar-euq ghaq, Kalizaq geuf baebae-euq ghaq, Kalizaq geuf baebae-awr nae khoerghaq baqdanae Kalizaq myaqlar baelar-euq mae arlawr pu tiq pu-anr. Aerkhawf, arkhof arlav myanrlar-awr nae pu-anr jawr-eu Kalizaq deuq ghawqmyani myaqlar-awr nae, yawdaef daefluf aryaq lafkhoer, pu khoer pu-anr Kalizaq geuf baebae-eu ghaq ghae, kakhof jeq maqsiq nya lawr ngaq. Kalizaq kakhof jeq ghae maqza-euq lawr ngaq. Kakhof jeq maqsiq nya mirnae kakhof jeq maqza-euq beu. Kakhof jeq maqza Yeqsur Kali naeq-aer maqtanqpuq beu. Maqbyav ir daef jeq-anr maqza-euq beu. Teumirnae sanrkhof-eu taef-aer nyaeftaeq-awr, aqyawfmaf nae tawqlef-eu sanrkhof-anr maqtsaq ler nya laer noeqnoeq-aer aqcawq mr gar shar gar maqza ler-eu, heulof ghae tsawrhaq jawr-eu mae. Arlawr, kae, tawrmar-iq iqnan garkawv heukawv heu gartaq, Sanqpaq Yeqsur Kali heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr laer aer-eu mae. Uqshoe gui ghae Jarlif ardeuv-anr maqjir-a siq. Jan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq. Aqyawf shir-eu lafkhoer nae dov-ir-awr, daef-eu lafkhoer urler-euq mae laer aer-eu mae. Arlawr, aqmeq. Jarlif heukawv-anr tafler-awr nae, yawbae jan-anr jir yawbae ngae nan aqduimaf Sanqpaq Sawrluv garkawv-anr irtsuiv ngaeqkeuv ma lawr. Aerkhawf iqnan Sanqpaq Sawrluv garkawv jir maqaer jir-euq jav-eu garkawv irtsuiv par jamaeq mawf mya-iq nyir deuq-anr. Nawr aqsurghaq-euq dawq narhaq geufluf te laer aer-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf mirnae, aqduimaf aryamq ghawqmyanrni maqyur ni dzawgeuf jeq pyeuf-eu baqdanae, garkawv tiqkawv-anr ghawqmya pov ya ngae-eu jeq jav-eu mae lawr. Dzawgeuf mawf-eu deuq yawqha nav jav mae, maqdzawgeuf mawf-eu deuq yawqha nav jav mae. Ghaq yurgeuf mawf-eu deuq yawqha nav jav, maqyurgeuf mawf-eu deuq yawqha nav jav. Yawqha gharduq guiqlanq pyeuf-awr nae yawqha gharduq guiqlanq baw mya laer ngeur nar, tiqtiv heu shaer naeq-eu aqpyur tiq baf maqjir-a de. Video shaer naeq-eu aqpyur tiq baf maqjir-a. Video deuq-anr shaer naeq-awq. Nawr aqsurghaq Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-euq nga laer siqlar paq-aer jir, laqma jir toeqnaeq-awq. Laqma toeqnaeq ngaejawr-aq, awr heughaq jir Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-euq nga laer ngar khawf laqkhaq caer-eu uqtaf, Miqyaer jir nuikhanr shir taef-a. Khoertaef maqngeur, yawqha-anr ghaq pyeuf nar ghaq pyeuf mir-a, maqpyeuf nar maqpyeuf-eu lof-aer tiqjeq maqngeur-a lawq. Heu-aq, yawqha nav jav mae lawq. Ngar jir arpoeq yur-awr nae maeq maqngeur-a lawr. Yawqngaef-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqduimaf tsawrjeuq gharduq Miqyaer-euq dawqkawq bi gaq doe laer, aqduimaf tsawrjeuq deuq Miqyaer-euq dawqkawq bi ghovshaw mawf-eu baqdanae bi khawf jeq pyeuf ma. Teumirnae ngar khaer mirnae maqngeur, khoerghaq khaer mirnae maqngeur, heughaq khaer mirnae maqngeur, yawqha nav jav mae-a lawr. Miqyaer dawqkawq narhaq geuf mawf khawf maqnar geuf mawf khawf yawqha nav jav mae. Aerkhawf Miqyaer-euq dawqkawq narhaq geuf-awr dzawgeuf-awr nae, aqdir aqmar gardanr coeq gar zmq nya-eu tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Haleluya. Sanqpaq Sawrluv-euq daefzir-anr aqduimaf aqcuiq cuiv par dzawgeuf le ma-a lawr. Sanqpaq Sawrluv-anr sanqpaq maqtser-euq yawkaq, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca teu sanqpaq maqjawrlar-euq yawkaq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca yawr zanqler-eu mae. Zanqdui dui ler-eu mae-a lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae aqcawq tsawrjeuq tsawrca, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca nar sanqpaq jawr-eu mae-a lawr. Aerkhawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq sanqpaq maqjawr-a. Or, nawmaf tsawrhaq teu, nawmaf Irsaqleqlav tsawrhaq teu guirdeuv deuv-aer aqcawq-anr khawf deuv ghaq nya nga le laer, guir khar deuv ngae aqcawq-anr ghaqler nga le laer, sanqpaq ghae maqbaw gar nae aqjox ghae-aer maeqbawq gu ngeur nga laer, noeqnoeq-aer aqcawq zanqler-eu mae. Gaq-eu nyir deuq, mirtsaq khoertav siqyaq jir-euq myavnuiv nae maqmawr lar-eu sanqpaq, maqbyav-ir daef-eu sanqpaq khoertav sanqpaq, Miqyaer khoertav Miqyaer, aqyawfmaf-anr uvlanr luf mirnae mae-a lawr. Haleluya. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Aqdui daefzir-anr myavnuiv-anr maqmawr lar-eu sanqpaq, myavnuiv-anr maqmawr lar-eu sanqpaq khoertav sanqpaq, Miqyaer khoertav Miqyaer uvlanr ngaejawr-aq, aqdui-euq daefzir-anr guiqlanq baw-eu mae. Aqmeq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bae aqcawq zanqler-eu mae. Myavnuiv-anr maqmawr lar-eu sanqpaq uvlanr luf baqdanae. Aerkhawf, aqcawq ja-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq tersar gaq, aqcawq ngaeq-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq tersar gaq gaq-aer, awqlawv lawv-aer nar aqyawfmaf sanqpaq geufmawf lar-euq mae. Or, aqcawq tsawrjeuq ghae sanqpaq baw nga, ngamaf tsawrjeuq taef-aer sanqpaq maqbaw ni aqjox ya saqlaq heu laer mawrler-euq mae. Khoerngae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Sanqpaq Miqyaer-anr pawqtsuif pawqdmq dmqdmq-aer gurgur-aer shar-eu mae. Ngamaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr uvlanr-eu gharduq sanqpaq tiq ghaq bifnaeq laf Miqyaer-or laer, ngamaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr uvlanr-eu gharduq sanqpaq tiq ghaq biflaf Sanqpaq Miqyaer-or laer shar duidui-eu mae. Sanqpaq Miqyaer jawr paw jawr nae dawq ya ngaeq nar, sanqpaq khoertav Sanqpaq Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf-eu ngar nawmaf-anr uvlanr ngae keuvni, ngar nawmaf guir khar dov ngae bi ghaqler ngae keuvni, sanqpaq jeq ghae par loq nya laer Sanqpaq Miqyaer aerpaq ghae mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqcawq tsawrjeuq-anr haw-aer aqcawq-anr durler mawf-eu baqdanae, aqcawq sanqpaq baw nar sanqpaq baw mawf-eu baqdanae, aqcawq khar pyeuf lof-aer pyeuf mawf-eu baqdanae, sanqpaq arcaev shar-eu baqdanae, Sawrluv-anr Sanqpaq Miqyaer Saqmuqlav-anr ghoe nae cirbi toeqlaef nae sanqpaq bi tser-euq mae. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq-ir khoerlof dur mae. Kalizaq ghawqmya ghaq khawf heulof dur mae. Aqcawq maeqtsoeq paer-anr yawshuif tiq kanr dm dovlaf nar, khoerkanr maqdm-anr keuv laejae. Aqcawq saeqkaev yawmuiq tiq mawr yawdov laf nar, khoerlof-aer maqzeur keuv laejae. Aqcawq lo tiq mawr taedov laf nar, khoerlof-aer maqzeur keuv laejae. Aqcawq uqduq tanqnymr tiq nymr tsovdov laf nar, khoernymr-anr maqtsov dur keuv tsov laejae. Aqcawq nymr tiq nymr tsovdov laf nar, khoernymr-anr maqtsov dur ni tsov laejae, maqtsov dur keuv tsov laejae mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq aqcawq-anr durler mawf-eu mae. Aqcawq maeqluf laef ner jeq anr nar maeqluf laef ner mawf-eu mae. Aqcawq myavpyawq lavmuiq-eu jeq anr nar myavpyawq lavmuiq mawf-eu mae. Aqcawq khar muiq laf-eu muiq mawf-eu mae. Arlawq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq teugar nae daeflaeq-euq mae. Sanqpaq khoertav Sanqpaq, Miqyaer khoertav Miqyaer, aqyawf-anr maf-anr uvlanr nae guir khar deuv ngae yawf-anr bi ghaqler-eu khawf, aqyawfmaf nuikhanr maqshir-a. Mirtsaq khoertav siqnya jir-anr taf-eu sanqpaq geufmawf-eu mae. Teumirnae aqyawfmaf gharduq Sawrluv bae sanqpaq aryaq ka naeq-awr bi uvlanr mae. Sawrluv-anr bae aryaq ka naeq-awr bi uvlanr-eu aryaq lafkhoer, guir maqdeuv-ir yawkaq Sanqpaq Miqyaer Sawrluv-anr tiq hmq lawqhaw naeq mae. Aqjeq lawqhaw naeqlaf? Nawmaf Aqmaqlaer tsawrhaq-anr guir yadeuv-eu mae de. Guir maqdeuv-ir yawkaq lawrduq tsov nae jeqzaq lawrnaeq-awr guiqlanq shar nae yadeuv-eu mae laer naeq mae. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lawrduq tsov nae jeqzaq saef-awr nae lawrnaeq gharduq guiqlanq shar-eu gharduq laeqhmq mae. Khoerngae povjawr-aq, Sawrluv-anr bae Sanqpaq Miqyaer sanqpaq ka ghaq-euq baqdanae, Saqmuqlav-anr ghoe-awr nae sanqpaq tser ghaq-euq baqdanae, Irsaqleqlav tsawrhaq nuima huiqlar-euq mae. Sawrluv jir arhu Miqyaer-anr ghoe nya-euq khawf, arnan aqyawf sanqpaq keuvler ngae nuima huiqlar-euq mae. Khoerngae naef saqdaq gar mr-eu gharduq sharnoeq lar-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv lar-eu gharduq Aqmaqlaer tsawrhaq maqaer, Pirlirtiv tsawrhaq maqaer, arlawq ghawqmyani aqyawfmaf-anr lofjawq lar ngae, Sawrluv aqyawf nuima maqsar-a. Saqmuqlav-anr Lawduq-anr Sanqpaq Miqyaer ghoe nae dawq heulof ngaeq mae. Nawr lawrduq-anr jeqzaq saef-awr janpuiv-awr nae taef-aer gui-a deuq-ir mae. Aerkhawf, ngar maqlar keuv khoerkeuvni jeqzaq maqya saef-a. Ngar maqlar keuv khoerkeuvni lawrduq-anr miqdzaq janpuiv-eu lawrnaeq-eu lawr-eu shaer teu maqya mr-a laer aernaeq mae. Khoerngae, Saqmurlav maqlar dov-a lawq. Aqyawfmaf lawrduq tsov ghaq-awr nae jeqzaq saef keuvlar-eu keuv Saqmurlav maqlar dov-a. Miqyaer nae tsertaq-euq pawlawr pae Saqmurlav maqlar dov-a. Muir-eu tsawrhaq deuq nar oeqpae taertaeq-euq mae. Aqduimaf yawkawr ma-aer miqdzaq janpuiv-awr Miqyaer-anr lawr taertaeq-awr guiqlanq shar taertaeq-awr nae guir maqdeuv nar smq-ir nga laer Sawrluv noeq-eu mae. Sawrluv ngaeq-eu mae. Sawrluv taef-aer maqngeur, Sawrluv paw banr-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq dawq ngaeq-eu mae. Or, Saqmurlav aqyawf awr maqpar lar lof-a laer, Saqmurlav maqpar lar-eu jeq nga laer, Sanqpaq-or, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr sanqpaq caer ngae keuv-aq, nawr shif-awr lawrnaeq-awq laer aer-eu khawf jawr taef-a. Sawrluv jir Saqmurlav lar gar maqdawq coer-aer jeqzaq saef-aer nae janpuiv-awr Miqyaer-anr lawrnaeq mae. Khoerngae naqliq tiq saevkav tiq mini aryamq jir maqdawq keuv coer-aer jeqzaq saef-awr lawrnaeq-euq Sawrluv-euq maeqshi aryamq khoeryamq lafkhoer Saqmurlav larkeuv-euq mae. Iqnan heuzir lafkhoer Kalizaq-euq daefzir-anr aqduimaf dzawgeuf ngaejawr-aq, gaq-eu nyir deuq-or, Miqyaer nae tsertaq-euq Miqyaer gar mr zaq deuq maqlar keuv khawf, Miqyaer nae tsertaq-euq Miqyaer gar mr zaq maqjawr khawf, nawr khawf mrnya, ngar khawf mrnya laer noeqnoeq-aer mr deq laejae-eu teu Miqyaer nae khawr maqshir-a. Yawqpaq sharnoeq de nyir deuq-or, Saqmurlav maqlar khoerkeuvni Sawrluv nae lawr-eu shaer-euq gar Miqyaer maqgeuf-a. Sawrluv nae maqlawr, Sawrluv nae lawr-eu shaer-euq gar Saqmurlav larkeuv-awr nae Saqmurlav nae jeqzaq bi lawrnaeq-awr, Saqmurlav nae guiqlanq bi sharnaeq maqshar naeq-eu khoerkeuvni Sanqpaq Miqyaer nae khawr maqshir-a. Saqmurlav maqlar keuv minae aqyawfmaf jeqzaq saef-awr janpuiv nae lawr dzeur-euq mae. Khoerngae Saqmurlav pyuq laer larkeuv-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aryaq tiq-aer hae maqdawq coer-aer Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler mawf-a. Ngar maqlar keuv khoerkeuv nawr maqya lawr-a. Ngar maqlar keuv khoerkeuv nawr maqya shaer-a. Ngar maqlar keuv khoerkeuv miqdzaq janpuiv-awr lawr-eu shaer-eu heu maqya mr-a laer Saqmurlav dawq heu navnav-aer aertaq-euq khawf Sawrluv maqnarhaq. Muir-eu tsawrhaq deuq aqlaf-anr nae aqyawfmaf yashir jir nga laer noeq-eu baqdanae aqyawf laeq-ir-euq mae. Saqmurlav larkeuv ngae-aq, jeqzaq khawf saef ghaq-awr, miqdzaq-anr janpuiv ghaq-awr nae jawr-eu mae. Khoerngae Sanqpaq Miqyaer nuima maqsar. Sanqpaq Miqyaer Saqmurlav-anr ghoe-awr dawq heulof ngae mae. Awr, Sawrluv, nawq aryaq maqpar zif nga. Nawq aryaq smq-ir nga laer aer-eu mae. Heu yawbae pov mae arlawq. Nyiq pov tiq pov tsawrhaq-anr bisaef-ir-euq mae arlawq. Aerkhawf aqyawf maqsaef-ir nyaeflaf-euq mae. Jeqzaq-anr bisaef-euq mae arlawq. Jeqzaq maqsaef-ir nyaeflaf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-eu Sawrluv-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Teu-euq mirnae Sawrluv-euq daefzir-anr yawsanr yawhaiq dawv naeq-awr, Sawrluv-euq daefzir-anr, sanqpaq Sawrluv-euq daefzir tsawrhaq uqlof-aer pyeuf-ir mae. Aqyawf-anr nuima lavsar naeq-eu tsawrhaq maqjawr pyeuf-ir mae. Gaq-eu nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer nuima lavsar nya-eu ghaq, Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr mae. Haleluya! Aqdui-anr nuima lavsar naeq nya-eu Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer jawr mae. Yeqsur heulof-aer aer mae, nuisar of-eu jeq ngar nawmaf-anr taqya ma. Ngaq nae bif-euq nuisar of-eu jeq tsawrhaqzaq bif lof ngar maqbif laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq nar hae saeqkaev Miqyaer gar mr gar jeq-awq laer ngawq naeq nga. Miqyaer gar oeqkhof ngaq khof mr-awr nae garkawv mya jeq baqdanae maqmr nya naqler nga jawr. Nawr Miqyaer gar maqpar mr-a saeqkaev ngawq khof le laer ngawq khof mae tsawrhaq ya. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-anr nuisar of-eu jeq, aqdui-anr laqkhaq caer-eu jeq, aqdui-anr maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-aq, tsawrhaqzaq bif lof bif maqnga. Aqmeq. Aqyawf nar bif-euq nar yurkhof-eu zanr maqjav. Tsawrhaqzaq nar yurkhof-eu zanr jav-eu mae. Teumirnae tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-aq, mq hawr-eu mirlof kar-eu mae. Gaq-eu nyir deuq-or, Sawrluv-euq daefzir-anr nawr janpuiv-awr lawrnaeq ter taeq-awq. Nawr sanqpaq keuvler-aq nawr janrnya taef-a laer taevdmr-eu janoeq jadur-eu naef saqdaq jawr-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-aq, Saqmurlav maqlar keuv keuv maqya lawr-a, maqya shaer laer naeq mae. Teumirnae aqduimaf tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir-anr dawq nyiq jeq jawr navluf gaqlar mae. Nawr naef saqdaq-euq dawq narhaq geufle lor. Nawr Miqyaer-euq dawq narhaq geufluf te lor laer, aqduimaf yawqhar ha toeqtoeq-aer tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf lafkhoer dzawgeuf kar-eu. Ngamaf Kalizaq mur khawf heulof mae. Arlawq, tsawrhaq naef saqdaq nae zmqtaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Kalizaq deuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaqma laer, teruv saqlaqma laer, arlawq, caercaf-euq saqlaqma laer, arlawq, Kalizaq ma laer Miqyaer lafkhoer laqcaer-eu ma laer, ircuf shawrtaq-euq ma laer pawrcaf jaqluf-eu tsawrhaq-anr naef saqdaq zmq zmq-aer-euq, naef saqdaq nae tsawrhaq khoerdeuq nae ngaeq-euq dawq-anr narhaq narhaq-aer dov-ir dov-ir-aer pyav-ir-eu ghawqmya mae. Arlawq, ngamaf jawrgar khawf byacaevni Miqyaer maqsiq tsawrhaq maqsiq heulof-aer aer ma. Yawqjawr navluf naef saqdaq-euq dawq hawr-eu Miqyaer-euq dawq deuq-anr yagaq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq sarjax zif-awq. Ngaq-euq aerdawq gaqler-awq. Ngaq-euq aerdawq-anr narhaq-awr zifdan ni jawr-awq laer aer-eu mae. Aerkhawf naef saqdaq nar yawpyaw yawq-anr nae dawq ngaeq-eu mae. Iqnan ngamaf Kalizaq armur lafkhoer jir heulof pyeufluf mae. Nawmaf Kalizaq armur lafkhoer lawr, naef saqdaq-anr euq dawq narhaq luf-eu tsawrhaq jawr mae lor. Naef saqdaq-euq aerdawq narhaq geufluf-eu tsawrhaq jawr mae lor. Miqyaer-euq aerdawq narhaq geufluf-eu tsawrhaq-aer jawr lof-aer, naef saqdaq-euq aerdawq narhaq geufluf-eu deuq jir, aqdui-euq Kalizaq armur nae dov-ir dov-ir-aer, arlawq, aqdui-anr muir-eu aqdui-anr lavpyav-eu laer jawrluf-eu naef saqdaq-euq armur geuf-ir-eu ghawqmyani jawr mae. Tormar-aer aqduimaf nawr aqsurghaq-euq aerdawq narhaq luf te. Maqngeur nar, nawr aqsurghaq-euq aerdawq narhaq geufluf te laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf heugar naq ma. Aqduimaf larluf-eu aryamq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf nar, yawqpov yawqpar dzawgeuf jav taef-a. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer tsovngaer ghae-eu jeq hawr-eu guiqlanq-eu janr aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf.